ase emyaka mingi enga yomugaka Nyagusira Geoffrey Atandi kurwase ekenyoro kia Masagara iyo kutoka ime ya Buchura ebunge ya Kitutu Church South ekaunti ya Kisii nigo bono yabirige koenga na konia amarwa abarandia bekanisa yege Adventista bakurawa na Innocent Webuyele nigo bono banyara kubeke kambi asenka eyo asebono muburaka kurwase nkeyo anyara guitaba gusabirwa na boigo gutoleka engana bono yanyara ko irera ere konyora ebatiso buna umurikito anko dipona sanya gutumanya sorobotiro nase umusangerekano wa marandia yenjiri imase binyoro ekanisa yege Adventista ya Masagara iyo kutoka chinsemo cha Buchura ebunge ya Kitutu Church South omwengi amarwa omusubati omuboraka Teresa Kwamboka igaba kagusabirwa ogotoleka maiga yaye niga barandia banyara gusanga chinyongo chokwenga amarwa nabo igo goitera amarwa aho ni amarwa emyaka kunaga stige bado ningendere tuana kero mpasta banjite bakandani karaninche Nimbwate tango ketege kiensi bete bwenda gukorera Nyasaye kerabanda ndi nkabate yeshide ko garana onyama abana bane bali school timbwate minsi naro gutuma bakane school fees konyonya korerandi kotainde babandi bomusomba nduzo Nyasaye konye nchiri byasari binyanga nkore nkini abana bandi yakini Nyasaye kore konna hunchuki Ele tambo kerekeiga kiarita senkora yaye nigo kiabete omogoko monene guche sababu atanibe kanise yo Innocent Webuyele nigo nkorwa South Kenya Conference ase kanise korwa Kiamoiro wetera asobogare bwoborandia yanyare kanire nga korikita likisano igo nabere ngo korobo koreri ase kenyoreke kianya kiogiro ase kanise korwa Masagara ase chichuma ibere naende gitondete ko korobo koreri obo buna togo ete nyomba ase nyomba na kwali abanta gocha ase Yesu Kristo ekanyare kananga twasoire ase nyomba yo minto mubura koyo okoruku Teresa oyo obeiro konia marwa korwa gacheta ase nkeye anyorete konia marwa igo menyeira marwa yumba kabuno mugako yagukwa bone kerarwo mugano yo mokongu nendo tukasome ebibungo gitole mpaka na sokoro yayo yakarira mariga omu assistant chief mwa musioma Enoch Nyakawa nigonere abakirori asengane yega asiboiga bakagukwanira anena mariogo yogo tindia nigabereka gusiria magima yabange ekenyoro kia Masagara ne kenyoro yake mokire ne maega ase binyowa bigotindia una chinyasore abantu bakunyisigara nonye jikanisa chietana inase ebinyore biga igonkwira ne kanisa yitu ya Seventh Day Adventist Church kanisa ya Masagara wetera asomulise Isaya na Pastor Nyaribari aso kwariga ni abageni bayitogo chase kinyureke gaba Wabuyele Nyasaye batumekiriko kuno yo minto Teresa aso gonchoka na ndengo sabanga Nyasaye mubwatesie na ndamusire atene bako nwase obokoriri oboiga Nyasaye njuriye family yaye gontuntore no gosemeria se kenyoreke kia Masagara buno yo minto Teresa erwete abantu bakire bane konya bakonyuboya bagochiko batisuri tukoria rero igo nonde bwensi asare twabariganirie bono yo korega ro moni amarwa lakini bono obeiro murubi bwa abantu ase kenyoreke gagochiko soka kurwa se batiso asoke na maseseni wa esabari ye igate cheti koerera bwo asara wa goika konyora ebatiso batisa sije ya tata ne mwana na maiga yaye ekanise yega koro kyubanchani asoko muchakia obonchoreria bwokonye bikoroto asibono bamwariganiri chiribu 30 elianyare kwegendereria enkayaye nabego gukinia egesaku kyomugako Nyagusira Geoffrey Atandi gekora Nyasaye gagoteba mokore nchiri enchwa mwakore nchiri rene bikoro tukanda tukakora n'abakristo baminto umongino yagateba natete ko cyake biasare binya byokonye bikoruto abakristo bagateba mbo murigirie bese iria sabete ago tikokorere bikoruto twensi bono tokerwa onda karweribu onde 500 kogenderera ebese yo elindo mongino ya chaye nyore aenda cyake biasara bye bikoruto na kikiagara twasaria ebinte ibya yakora nabigeta bane sukuru
kuroiga ase kinyorukia Masagara kegotoka chinsemo cha Buchura ebunge ya Kitutu Chache South kaunti ya Kisii ili nigonkoro kwa Dipon Asanya.